Чингуытӕ лӕвар кӕнут рӕсугъд ӕнкъарӕнтимӕ. Ахӕм цымыдисаг ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы бацархайдта Цӕгат Ирыстон дӕр. Снывонд ӕй кодтой чингуытӕ лӕвар кӕныны ӕппӕтдунеон бонӕн. Национ наукон библиотекӕйы сарӕзтой сӕрмагонд фӕзуат. Кӕй фӕнды акцийы бацархайын, уый бон у чиныг ӕрбахӕссын, стӕй йӕхицӕн дӕр лӕварӕн ӕндӕр чиныг райсын. Уӕвгӕ рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр чиныг у хуыздӕр лӕварыл нымад.